Las 4 razas de perro más caras del mundo. La primera cuesta más que un coche. Número 4, Rottweiler de línea alemana. Hasta $10.000 más caro que tu primer coche usado. Número 3, Chow Chow. $15.000. Parece un león. Cuesta como uno. Número 2, Samoyedo. $20.000. La sonrisa más cara del mundo canino. Y número 1, Mastín tibetano. Un cachorro se vendió en China por $2 millones. Más caro que un Ferrari. Más caro que un apartamento. El perro más caro jamás vendido. Mascota o inversión inmobiliaria.